Polyglot mode, learn several languages at once. Lesson topic, cooking actions. To prepare. Подготовить. Przygotować. Připravit. Připravit. To cook. Готовить. Gotować. Vařit. Variť. To cut. Резать. Kroić. Krájet. Krájať. To chop. Rubiť. Ciekać. Nasekat. Nasekať. To slice. Нарезать ломтиками. Kroić w plastry. Nakrájet na plátky. Nakrájať na plátky. To peel. Чистить. Obierać. Oloupat. Ošúpať. To wash. Myť. Myć. Umýt. Umyť. To rinse. Промывать. Płukać. Opláchnout. Opláchnuť. To dry. Сушить. Osuszać. Osušit. Osušiť. To boil. Кипятить. Gotować we wrzątku. Uvařit. Uvariť. To fry. Жарить. Smażyć.
Smažit. Vyprážať. To bake. Запекать. Piec. Péct. Piecť. To grill. Жарить на гриле. Grillować. Grilovat. Grilować. To steam. Готовить на пару. Gotować na parze. Vařit v páře. Pariť. To stir. Помешивать. Mieszać. Míchat. Mieszać. To mix. Смешивать. Wymieszać. Smíchat. Zmieszać. To pour. Наливать. Wlewać. Nalít. Naliať. To add. Добавлять. Dodawać. Přidat. Pridať. To heat. Разогревать. Podgrzewać. Ohřát. Zohřát. To cool. Остужать. Studzić. Ochladit. Ochladiť. To serve. Подавать. Podawać. Podávat. Podávat. To taste. Пробовать. Próbować.
Ochutnat. Ochutnať. To season. Pripravľať. Doprawiać. Okořenit. Ochutiť. To drain. Sливať воду. Odcedzać. Slít. Scedić. To cover. Накрывать. Przykrywać. Přikrýt. Prikryť. Flashcards Luna has more than 180 themed decks, and you can learn several languages at the same time in any combination you choose. Scan the QR code, open this deck, and build your own language mix.